Σας δείχνουμε τώρα τη χρήση της μάσκας των οξυγόνων και του σωσιδίου. Σε περίπτωση απώλειας της πίεσης της καμπίνας, μάσκες οξυγόνου θα πέσουν αυτόματα από τη θήκη πάνω από το κάθισμά σας. Τραβήξτε τη μάσκα προς το νέο σας, τοποθετήστε την στο στόμα και τη μύτη και συνεχίστε να αναπνέετε κανονικά. Now we will show you how to use the oxygen masks and life jackets. In the unlikely event of a sudden loss of air pressure, oxygen masks will automatically drop from the panel above your seat. If this happens, pull the mask towards you, press it against your mouth and nose, and continue to breathe normally. Κατόπιν, εφαρμόστε τη μάσκα στα παιδιά που ταξιδεύουν μαζί σας. Then assist any children traveling with you. Ένα σωσίδιο βρίσκεται κάτω από το κάθισμά σας. You will find a life jacket under every seat. Σας δοθεί η οδηγία από το πλήρωμα να το φορέσετε, περάστε το κεφάλι σας στο άνοιγμα του σωσιβίου, ασφαλίστε την άκρη της ζώνης στην υποδοχή και σφίξτε ώστε να εφαρμόσει καλά στη μέση σας. When instructed to do so by the crew, pull the life jacket over your head, attach the strap to the hook in front, and pull tight to adjust to your waist. Παρακαλούμε να δείτε τις σχετικές εικόνες στην κάρτα που βρίσκεται στη θήκη μπροστά από το κάθισμά σας. Please refer to the illustrations on the safety instruction card in the seat pocket in front of you. Για να φουσκώσει το σωσίδιο όταν εγκαταλείπετε το αεροσκάφος, τραβήξτε με δύναμη την κόκκινη άκρη. Immediately before leaving the aircraft, pull the red toggle sharply downwards to inflate the jacket. Εάν χρησιμοποιήσετε τις εξόδους κινδύνου πάνω από τα φτερά, φουσκώστε το σωσίδιο μετά την έξοδό σας. If you leave the aircraft through an emergency window, inflate the jacket outside. Μπορείτε να συμπληρώσετε αέρα φυσώντας μέσα στο σωλήνα. If necessary, you can top up the air through the tube. Κάθε σωσίδιο έχει ατομικό φωτάκι που ανάβει μέσα στο νερό τραβώντας αυτήν την άκρη. Each jacket has a lamp which lights up in the water when you pull out this tab. Στο κάθισμά σας θα βρείτε μια κάρτα που περιγράφει όλες αυτές τις οδηγίες ασφαλείας. At your seat, you will find an information card explaining these safety instructions. Παρακαλούμε, δώστε ιδιαίτερη προσοχή στις εξόδους κινδύνου με την ένδειξη «Έξοδος». Φωσφορίζον διάδρομος στο δάπεδο θα σας οδηγήσει σε αυτές. Please take particular note of the location of the emergency exits, which are marked with the word exit. Photoluminescent floor level will guide you to the exits. Το κάπνισμα δεν επιτρέπεται σε όλη τη διάρκεια της πτήσης. This flight is a no-smoking flight. Σας ευχαριστούμε για την προσοχή σας. We thank you for your attention. Begrüßen Sie an Bord Ihres heutigen Fluges mit Aegean, einem Mitglied der Star Alliance. Bitte beachten Sie die folgenden Informationen, die Ihre Sicherheit an Bord betreffen. Das Flugzeug verfügt über 8 Notausgänge, die mit Leuchtmarkierungen gekennzeichnet sind. Im Notfall leiten Sie die Leuchtmarkierungen auf dem Gang des Flugzeuges zu den Ausgängen. Wenn der Druck in der Kabine nachlässt, fallen automatisch Sauerstoffmasken über Ihren Sitz. Ziehen Sie fest an einer Maske, um die Sauerstoffzufuhr zu aktivieren, und setzen Sie sie auf Nase und Mund. Reisegäste mit kleinen Kindern sollen erst ihre eigene Maske aufsetzen und danach den Kindern dabei helfen. Ihre Schwimmweste befindet sich unter Ihrem Sitz. Bitte ziehen Sie die Weste gemäß den Vorschriften der Besatzung beim Verlassen des Flugzeuges an. In der Sitztasche des vorderen Sitzes finden Sie die Karte mit allen nützlichen Informationen für Ihre Sicherheit. Bitte lesen Sie sie aufmerksam durch. Da wir nun startbereit sind, bitten wir Sie, sich zu versichern, dass Sie angeschnallt und Ihre Handys ausgeschaltet sind. Sorgen Sie dafür, dass Ihr Handgepäck unter Ihrem vorderen Sitz oder in dem Schrank über Ihrem Sitz verstaut ist. Wir möchten Sie daran erinnern, dass das Rauchen während des...
ζώνη ασφαλείας δεν μένει μέχρι να σβήσει, με την έννοια της προσδεθείτε. Για την προσωπική σας ασφάλεια πρέπει να έχει η ζώνη σας δεμένη εκτός ο κάπως τέτοιο ότι πάντοτε υπάρχει πιθανότητα πρόβλεπτων αναταράξει ούτε για τη διάρκεια της λύσης. Όταν σβήσει από την έννοια της προσδεθείτε, παρακαλούμε να ανοίγετε τα τουλέμια με προσοχή για να μην πέσουν αντικείμενα. Ladies and gentlemen, please remain seated with your seatbelts fastened and fasten the signs will stop. As travelers can occur and expect that the attendant time, you are required to fasten your seatbelt